Moie gesot, hei hätte mer rëm en neie Matt's Play Together. Gëtt Äech presentéiert vu mir Matt an natierlech eisem Maggot ass. Vun mir Maggot! Ass och rëm dobäi, jo. Ja. An dat Ganzt gëtt Äech natierlech. Net presentéiert! Jo, dee Sproch hat hat jo. Hat jo leschten Zäit elo e bësse méi oft bruet. Wäert wäert ech mech och erëm dru gewinne mussen, de Sproch erëm ze soen. Dat Beschten ass, am Ufank vun der alleréischter Opnam vu Final Fantasy hunn ech et vergiess ze soen. Nee! Eh, da, eh, da kann ech déi jo op de Dingen dropsetzen, op den, op de Kanal vum Lux, Lux Game Dingsbums do. Wat mengs de? Mhm. Kann ech déi dropsetzen, well do keng Reklamm dobäi ass. Äh, ja. Gëss de eens oder gëss de eens? Komm. Boah, ech maachen net esou vill Schued, ech mengen. Huja! Huja! Oh, ah. Ah, Stoff, wow. Cool. Also. Jo, wat ech elo ganz wichteg ass ze hunn, ech hunn éischt emol mir eng Springflut ze maachen, well ech hien net grad als Target geholl hunn, an him eng Springflut ze maachen. Dat ass ëmmer ganz wichteg dat. Huh. Also. So, däi Kolleg do aus dem Rucksack hat mir eppes schéin ugeschoss. Wéi dann? Wat huet en da gemaach? Drénke gaangen an ech sot zu him, Gëff mer eng Flûte franc. Weess eng Flûte mat Zitrounesirop. Ja. An e kënnt och domadder an ech hat gemengt et wär dee séissen Sirop. Ooh! An ech eng grouss Schlupp geholl a hat se hei mer dee battere ginn, awer dee ganzen ënne. Ei! Wat hunn ech dee verflucht. Ah ja, da muss d'oppassen wat s de sees, da muss de genau soen wat s de gären häss. Dat ass och nëmmen ee Belsch, äh och nëmmen ee Mënsch, hm? Et, et ass e ganz fäine Kerl, um Gottes Wëllen. Et gëtt keen deen, ech kenne wahrscheinlech keen deen méi fäin ass wéi hien, wahrscheinlech, oh! Ja. E muss fäi sinn, soss kritt e Client. Nee, nee, mee awer och, och sou u sech, hien ass eng Perséinlechkeet wou, wou fäin ass. Also, andeems wou mir elo eis hei, hei elo eis wierklech hei e Wollef ofkämpfen, weisen ech iech mol ganz einfach mol wéi ee Makroen hei mécht. Natierlech, also, dann gitt der mol do drop, da maache mer. Hei, maach mol lues, well ech maache mer nämlech och eng Makro. Da kanns de Leit dat erklären, wann ech hei eng Kéier bis fäerdeg ginn. Jo well ech ech muss jo ëmmer erëm alt an Target huelen an uh. Ech kucken op ech dat iergendwéi e bësse verkierze kann mat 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 engem klengen Trick. Sou, gi mer hei iergendwou hinner wou keng keng stinn hei. Also. Dir hutt jo gesinn wou ech wou ech opgemaach hunn. Wow, décke Fetten do. Jo, sou, also dat ass dat heiten, ja. Mir erklären den Leit lo mol wéis de eng Makro mëss, an zwar Tank Makro, wann ech géif Tank Fokus. Ah ok, du du mengs. Soss kanns de d'Akko halen. Sou, dann erkläre mer de Leit dat mol. Also dann gi mer scho mol direkt a meng Makro wou ech dofir hunn. D'Leit wou déi aner gekuckt hunn wëssen dat. Also da gëss de Enter oder gëss de Slash an wann s de deng Makro mëss, ganz einfach. Also ech ginn emol do drop, da gees de, gitt der op Neu, dann huelt der einfach iergend ee Symbol aus wat iech am schéinste gefält. Ech weess net, wa mer ee Besoffenen do hunn, bah huele mer einfach mol den Doudekapp, dat passt am beschten zu him. Da maache mer dann HEL, Heal, ok. Dann maache mer do Slash Target. Du mëss de Slash i, ne, fir ini. Jo, jo, nee, du muss Slash i maachen, Abstand, an da gëss däin Text an, wat s gär schreiwe wëlls. Ok. Genau, an ech ginn dann Target an da ginn ech an eise Leopard Trek hei. Ups, Schleichwerbung. Leepoar. Gutt, an da maache mer Speichern. Dann hu mer déi och ofgespäichert. Gutt, dann, wann ech elo zum Beispill mech als Target huelen an dann huelen ech elo een, dëpp, da kréien ech hien erëm automatesch. Ganz einfach. Dat heescht, ech huele mech elo an dann, dëpp, hutt Der hie erëm. Gutt, dat Ganzt kënne mer awer och elo nach kombinéieren. Da gi mer een erof, maache mer Slash, da maache mer CAST, Cast, dann, ech mengen et ass mat Abstand, wann ech elo net täuschen, ech kucke mol fir op Nummer sécher ze goen, Leben, do ass et, jo et ass mat Abstand, ass et gutt. Da gitt der dann dohinner, da gitt der an äert zaubert Buch, ech hoffen datt ech et erauskréien, da maacht der Springflut dran, da maacht der nach eng Kéier Enter, Slash, C, CA, ST, H, T, O, P. Cast Stop. Kucke mer mol op dat stëmmt. Nee, Stop Casting, sou war d'Schëld, ah, gesitt der. Dann S T O O P C A S T I N G, Stop Casting. An dann maache mer do mol Speicheren. An dann kucke mer elo op dat Ganzt funktionéiert. Gesitt der, ëpp! An dann hutt der eng Makro fir faul Leit gemaach. Da brauch ech just eigentlech déi nach spammen. Tuck, tuck. An hues deng Makro gemaach? Jo. Gutt, also fir ech elo ausgerechent Springflut geholl hunn, ganz einfach well Springflut ass déi wou am beschten hei elo healt. Déi aner net esou. Ka sinn dass herno eppes aneschters nach bäikënnt, dann deementsprechend wäert ech eng Makro esou maachen. Déi Springflut, ass dat, huet déi nach en No-Effekt oder ass dat just fir eemol ze healen? Nee, dat ass wéi de wéi de Rainio. Verjungen. Okay. Dat heescht healt dech. Ja, dat ass gutt, du brauchs kee Schued ze maachen, dat ass. Nee, nee, souwisou net, um Gottes Wëllen. Heelt dech ëm 100, ech muss vläicht dat och soen, 164 an dann weider nach 446 am Verlaf vun 18 Sekonnen. Kettenheilung wird um der Höhe Primärziel Springflut wird. Uiuiui, dat ass jo nice dat doten. Ah komm, och, soss kritt den Här erëm eng Tréin an d'A. Jo, mir brauchen där nach, tjo. Gesitt der, gëtt een direkt esou gedisst, wann een de Leit eng Kéier eppes wëll erklären hei, senge Youtuber an seng, seng trei seng trei Fans. Dohinner kämpfe mer nach e bëssen. Oh ja. Bis mer nach där rouder hunn. Ah, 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 bis mer nach déi Abonnenten hunn, ja ech weess, dat, dat, dat ass schlëmm dat. Déi, déi, déi Leit abonnéiere mech einfach net. Ech fannen dat eng Sauerei, oder? Ah jo, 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 jo. Ech wollt, ech wollt lo mol kucken, wéini ech den Ketteblitz kréien. Oh, net de Ketteblitz, den, den Chain Heal. Chain Heal. Chain Heal. Kettenschlag. Ja, wéi schwéier sinn hei nach oh. Dinger do ze fannen. Ech hu grad bei mir zwee gespawnt lo hei. Hei sinn Agro, hei sinn Agro, hëllef mir! Merci. Genuch Zäit. Oh, dat ass en raren. Ah, ass e raren. Oh cool, gesäis, gesäis, gesäis wéi ech dat fäerdeg bréngen. Hopp, do ass souguer nach e Schock dobäi. Wow! Uiii! Wow. Bedarf, well int drop ass. Dann kënne mer och déi direkt dann elo mol hei uleeën. Jipp, déi do. Ah. Ok, dir kënnt mer mol schreiwen, wann ech d'Kettenheelung kréien. Giff mech nawell richteg fett interesséieren, wann ech dat kréien. Ech hunn et wahrscheinlech net gesinn, well ech erëm blann sinn. Loosse mer mol keng Rou dat doten. Hm, ech hat iergendwéi d'Gefill, d'lescht Kéier waren se méi séier hei gedroppt. Jo, dat ka sinn. Ach, dat ass schued. Nee, Wasserwandel, oninteressant. Kettenblitzschlag. Nee. Große Heilung, Totem. Kann ech dat eventuell vläicht sou léieren? Mat dem anere System, mat 15 eventuell? Springflut hunn ech. Äerdschild. Ok. Lo sinn ech zwar wierklech mega fett iwwerfrot, éierlech gesot. Lo weess ech net. Hm. Hm. So mer, wann s de eens gëss. Bis elo, jo. Ja, si mer Voilà, 5 vu 5. Jo, da kënne mer nach den Quest hei hannen am Eck maachen, fir dass ech weess, Jo. wou se plus minus sinn, ouni wahrscheinlech lo aggro ze kréien hei hannen am Eck. Jo, ass cool den Quest. Den ass net schlecht. Wéi gesot, nëmmen op déi aner unzeklicken, dann. Jo. Also mäi Gilderuff ass schonn op der nächster Stuf. Uh, nice, nice, virdrun. De Freundlich. Gilderuff, oh, kucke mol eng Kéier. 250 hunn ech. Wow. Wow. Also. An dann gesi mer wéi et elo weidergeet. Apropos Guild, wat seet eis Guild? Uff, do muss awer nach vill kommen. Kuck hei, just duerch eleng meng mental Kraaft kréien ech se ëmbruet. Gesitt der, ah, si staark. Also, dann hu mer dann elo eisen Trank hei. Oh, dat do nervt bla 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 bla. Ja, äh, dann äh, darfst du awer net Final Fantasy spillen. Ja, dofir spillen ech och net méi. Do hunn ech mer wierklech eng iwwerluet a kalm do, do ass wou déi meescht Leit rausklammen, do geet blablabla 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 blablabla. Wann s de alles komplett duerchliest, bass de eng Stonn am gaangen. Wow! Ech versichen dat ofzekierzen. An ech liesen och, ech liesen Text och net vir, dovun ofgesinn, dat. Moien! Entschëllegt, wie bass du dann? Moien! Hallo? Hallo? Ui ui! So, hien hei. Weess de, ween een hei ugeluet ass? Wat, wéi, wéi heescht en? Den Herr X. Buketten? Mad Max 3. Seet der dat eppes? Mad Max, Mad Max, nee. Ach. Mad Max, was hat ech? E Film mat der, mat der berühmten Sängerin Tina Tun, äh, Turner. Tina Tunter. Hm. Ja, kuck mal. Hm. An der éischter Rei. Ja, sollte fënnefte jo ähm, ähm, schaffen. Mhm. Mee dat ass erëm ofgesot ginn, de fënneften awer fräi. Hm. Nice. Jut, jut, jut. Also, gi mer elo erof hei. Wat gutt ass bei de Pandaren, déi hunn gelindert Hall, äh, wéi nennt se dat elo scho méi? Fallfall. Hallschaden. Schallfaden. Schalfaden. Jo, da gi mer elo bei der Tatta do d'Quest of an dann hätte mer och erëm esou eng kleng Quest-Rei gemaach. Tada! Merci. Gesäis de, och wéi ech dat gemaach hunn. Keine Chance. GZ, oder? Jo, GZ! Och wéi mech. Ech och wuel mäi Toten annehmen. Ok, an da kucke mer elo. An hei wäerte mer wahrscheinlech iergendwéi Kettenhiewel eng Kéier raus zwirbele kënnen. Also da kucke mer mol, wat hu mer do? Anale Verschi astrale Verschiebung. Teilweise Verschiebung im Inventar. Äh, Moment. Totem! Ma komm, ech setzen dat herno. Äh, nee, da, da setz ech lo mol nach direkt, well soss komme mer net méi dozou. An dann ähm, beende mer déi heiten Opnam an dann gesitt der herno, firwat mer eis entscheet hunn. Bis dohinner lafe mer hin a gi mer nach de Quest of, da kréien ech nach e gudden Item. An dann ähm, have a nice day vu mir, all meng Videoen, wann ech gleeft. An e schéinen Summer och vu menger Säit aus gewënscht.